Pasian kong nuntakna zong ei hong pia hi. Leitung thupha hong pia Topa kiphawk man lo. Nuntak sia ding zong hi. Ham bang kivai lua e. Kham nuam lau kha a ding. I don kikan nawn lo. I le ngai tampi in mual hong khupsan ta. Mi vong, mi kangsak le khang kikhen lo hi. Topa gamzai nangmah bang khawm ni. Gupkhiatna thu don lo. Laizomte va pikhia ni. Tui bang go, khut kilen mah bang khawm ni. Leitung thupha hong pia Topa kiphawk man lo. Nuntak sia ding zong hi. Ham bang kivai lua e. Kham nuam lau kha a ding. I don kikan nawn lo. I le ngai tampi in mual hong khupsan ta. Halleluiah. Hi na, Topa hoih hi na, tuni Topa in ah zingsang khuavak pha teng musak in ah, tua bek tham lo sun tawntung hong tonpih to in ah, tun a nitak dongah Topan tun nai 7 sat ta in ah, pongman in ah online pan in ah service i bawl ahi Pandemic Live Stream Ministry ni 11 ni maw, nitak kipan thei dingin Topan hun hoih hun pha hong pia ahih manin Topa tungah a thakin ah lungdam i ko masa hi. Halleluiah. Hih teng panin ah, online panin ah na khut taklam uh hih teng panin ah Topa ompihna note tungah hong tung ngiat ta hen ci-in ah, hih teng pan thupha kong pia uh hi. Halleluiah. In ah online pan kikhawm khempeuh ahi zongin ah, tuni hih teng pan ko ahi thei teng ahi zongin ah, i vekpi in ah Topa sungah nuamsa in ah Topa phatnate sa ding hang a, Topa kiangah lungdam ko ding hang a, Topa kiangah i deihnate, i kisapnate, i lunggulhnate genkhawm in ah ama tungah kikona nei ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho khat hong sim ning. Roma lian 8 a neu 37 panin ah 39 ciang hong sim ding hing. No zong na Lai Siangtho khawng uh na omna pan va lem lua le zong a Lai Siangtho mahmah, a bu mahmah len ngiat in ah, a mal mahmah en ngiat leng zong tu laitakin ah thu tuamtuam, a tuamtuam, article tuamtuam, motivation tuamtuam ten ah i lungsim hong zo nawn lo hi. Pasian kammal, Pasian humop bekin ah tu laitakin ah eite thang pia thei, lungnopna pia thei hi Pasian kammal bek ahih mah bangin ah, Lai Siangtho mahmah lem ngiat in ah, a lemte in ah lem ngiat ding, phone pan ahi zongin ah, a i theih bangin Pasian kammal mah tawh tha la ding hi hang cih hih teng pan i gen nuam lai hi. Roma lian 8 a neu 37 pan 39. Eite a hong it Pa hangin hih thu khempeuh a gualzo pente i hi hi. Bangmah in ama hong itna tawh hong kikhensak zo het lo ding hi, ci-in ka thei hi. Sihna, nuntakna, vantung mite, vantung vangliatnate, tuhun nate le a hong tung ding nate, tuhun nate le a hong tung ding nate, leitunga om nate, leinuai-a om nate, Pasian bawlsa nate khat peuhpeuh in i Topa Khrist Jesu hangin ah Pasian in eite hong itna tawh hong kikhensak zo het lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Sanggamte, leitung vai tuamtuam lut a beisa hun ahi zongin, tuhun hong tung lai dingte zong tua i Topa Jesu Khrist hangin ah Na khat peuhpeuh in eite hong kikhensak thei lo het lo ding hi. A nisimin Topa hoih inah, a nisimin ah Topa hoihna kiciangtan lo hi. Tulaitak i ngaihsutna bang lo thei hi. I deih bangbang lo thei hi. Leitung paidante eite inah thei khang. Ahi hang eite inah tua Jesu nei hi mah bangin ah eite i tavuan pen tua Topa hong piangsakpa tungah lungdam ko ding, amah phat ding, amah tungah i deihna teng gen ding. A dangte hileh ei tawh kisai lo a, amah tawh kisai lel hi. Eite tavuan ahileh amah tungah lungdam ding, amah tungah lasa ding, amah phat ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Thungetna nei ziahziah ni. Topa aw, tuni ciang damna ciamna ka hihna bangin ah, aw Topa nong omsak a, dik ding huihte nong pia ci-in ah lungdam ko ziahziah, na omna pan lungdam ko ziahziah in. Halleluiah. Lungdam ing ei Jesu, kote ka hihna bangin ah nong sang a, nong itna le nong hehpihna tuni ciang dong, aw nangmah in Topa nong ompihnate hangin lungdam ung ei. Aw, online pan kikhawmte zong a omna munmun vuah nangman suahtakna tuni a thakin amaute mun tuamtuam ah, aw, ngente ahi zongin ah Topa nangmah amaute tungah daihna thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw, tua bek tham lo Topa lungdam ing ei, tuni ciang dong Topa nangmah in, aw, ko ni 11 ni, ni 1 ni ciang nong gualzawhpihnate lungdam ung. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, na innkuanpih a ding dingin ah lungdam ko ziahziah in. Halleluiah, na innkuanpih a dingte dingin ah lungdam ko in, thu ngen ngiat in. A diakdiak hih pulnatna pan Topa hong kepna ding le Topa hong kep lai to ding le Topa i hoihna na muh ngiat na innkuan a ding thu ngen ziahziah in. I vekpi in ah, online pan hong ngente zong i vekpi in thunget khopna tuni nei ding hi hang. Thu ngen ziahziah in, na innkuan a ding thungetna nei masa in. Topa lungdam ung ei, Topa ka innkuan sungah nangmah na hoih hi. Ka nu tungah, ka pa tungah, ka sanggamte tungah nangmah na hoih ngiat hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. A nihna ah na vengte, na veng, na omna vengte a ding thungetna nei in. Na omna veng mi khempeuh a ding le na veng makaite, na meiyate, na hausate a ding thungetna nei ziahziah in. Halleluiah, ka veng Topa. Aw, Antioch sung, Nashville sung ahi zongin ah Topa, aw, Davidson sung, country sungah Topa, aw, ka makaite uh, meiyate zong Jesu na min thupha ka pia hi. Nangman gelsiamna ahi zongin ah amaute i Topa, tulaitak ahi, aw, natna tuamtuam panin ah nangman Topa amaute koici le hih ding ci-a kipan nangman Topa ka vengte uh makaihna piaksak in. A bek tham loin ah na pawlpi sungah ding le na pawlpi makaite thungetna nei ziahziah in. Halleluiah, thungetna nei khawm lai ding hi hang. Topa aw, ka pawlpi uh Topa nangmah in hun khat ciangin na hoihna hong musak kik ding na, aw Topa, aw, nangma phatnate sakhawm kik thei in ah, nangma mai-ah Topa khuangte tum in ah lamkhawm thei ding in ah hun hoih hun pha nong piak lai ding in ah hih mun pan a thang kong kiko hi Topa aw. Nangmah na hoih hi Topa, ka makaite tung vuah, ka siate tung vuah nangmah na hoihnate nong musak a, amaute sungah Topa gelsiamna ahi zong siate tungah nangmah zaunitna thakin ah hong tuangsak lai ngiat ta in. Halleluiah, tua bek tham loin ah na om omna a diakdiak ei ko bang hileh, ZPC bang hileh, Tennessee ka hih mah bangin ah Tennessee a ding na omna state a ding thungetna nei in. Na state a ding le na state makaite a ding thungetna nei ziahziah lai in. Halleluiah, Topa state te, aw, ka governor te uh Topa, ka makaite uh Topa thupha hong piaksak inla, aw, Tennessee sung pa Topa mimal khat a neu pen pan a lian pen dong nangman haksatna thuak mite nangman lungnop suahtakna hong piaksak ngiat ta in. Halleluiah, a banah, aw, USA gam, na gam a ding thungetsak, Kawlgam pan nong en ahih leh zong na Kawlgam a ding thu ngen inla, Malaysia pan ahih leh zong Malaysia a ding thungetna nei in, kumpi makaite siavuante a ding thungetna neihsak in. Halleluiah, i gam a ding, i gam ciatciat, India pan na hih leh zong India a ding thungetna nei in. I thungetna dingin ah i gam ciatciat a ding thungetna nei ziahziah lai ni. Aw, USA Topa thakin ah Topa nangmah hehpihna hong buaksuk lai in. Aw, ka mawhna om leh zong nangmah takin ah Topa mah hehpihna nei na hih mah bangin ah kote Topa hong hehpih ngiat in ci-in ah kong ngen hi. Zato lama siam Topa doctor te, nurse te a kipan, aw, scientist research bawlte nangmah in vaccine te zong sawt lo mu thei a, suakta takin America sungah nangmah suakta takin ka phat kik theih nading un ah hun hoih hun pha thakin hong pia kik lai ngiat ta in. A banah leitung bup a ding thungetna nei ziahziah in. Leitung bup kumpite a ding thungetna neihsak in, business te a dingin ah company te a ding thungetna neihsak in. Aw, sang lam ahi zong, pilna lam ahi zongin ah Topa in ah a thak a ngei bangsak kik a, nopna a tun kik theihna in thungetna nei ziahziah in. Topa, leitung bup tuamtuam ah om ka sanggam u le nau ka phawk a diakdiak Topa Zogam ah om hi. Aw, ka Zogam uh zong Topa lockdown tuamtuam, khua tuamtuam ah buaina om hi Topa. Amaute na thei inla nangmah in Topa hong huhsak inla, amaute daihna le Topa, aw, kumpite a kipan, makaite a kipan gelsiamna hong piaksak ngiat ta in. Halleluiah, halleluiah. A banin ah tuni sanggampa Sun No in ah Topa kammal pulak hi mah bangin ah na hoihtakin ci, hih dan a thu ngen inla, Topa aw, hiah ka sanggampa Sun No tung panin ah nangma thute thakin ah kei hong lawng in na ci ngiat inla, a thakin tuni phatna biakpiakna zong Topa aw, nangman hong ompih in, ka lasak dingte hong ompih in ci-in ah na thungetna nei ziahziah lai ni. Halleluiah, halleluiah, tuni Topa, nangman na sanggampa hi Sak Sun Lo Topa hong zatsak inla, nangman kei mahmah Topa na hopihna hisak inla, tua bek tham lo online pan kikhawm khempeuh ko mimal khat a neu pen pan lian pen dong nangma hopihna, na thuthukte Topa pulak ciang ngiat ta hen. Tuni phatnate hong ompih lai ngiat ta in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen, amen, amen. Tu-in ah i biakpiakna Jesu hoih a nisimin cih thum vei, Jesu min tawh kong cih ciangin ci ziahziah ni maw? Jesu min tawh, Jesu hoih hi a nisimin. Jesu hoih hi a nisimin. Jesu hoih hi a nisimin. Tua hoih Jesu pahtawi ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Khut beng ziahziah na omna pan ahi zongin ah, din theihna hi leh zong na ding inla, Topa phat khawm ni hiang. Halleluiah. A nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna. A nisimin a thumanna. Amen. A nisimin a thumanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong piak thuphate. Huihpi tuihualte, huihpi tuihualte a daisak thei Topa. A tawntungin ei tawh hong om khawm den hi. Sikai cih om ngei lo, hey! Lamlah cih om ngei lo, hong len den a vanglian a khut tawh hong nusia ngei lo. Halleluiah. Hong nusia ngamte, Topa nang le kei tuni nusia lo hi. I muhna hi leh leitung tuam lo i et ciangin ah hong nusia tawh kibang ding hi. Ei ang tua Topa i nang, nang le kei nusia lo hi. Halleluiah. Yeah, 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 yeah. Halleluiah. Oh. A nisimin Topa itna. A nisimin Topa itna. A nisimin Topa hoihna. A nisimin Topa hehpihna. A nisimin a thumanna. A nisimin a thumanna. A nisimin a kamciamna. A nisimin hong piak thuphate. Hey, halleluiah. Kicing den hi, tu laitak i huihpite a daisak tua Jesu hi. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa. A tawntungin ei tawh hong om khawm den hi. Sikai cih om ngei lo, lamlah cih om ngei lo. Hong len den a vanglian a khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, a nisimin. Topa hoihna na ngaihsun in tua note sungah Topa in hong nusia lo, ka Topa in hong nusia lo hi ci-in ah lungdam ko ngiat in. Halleluiah. Huihpi tuihual, huihpi tuihualte a daisak thei Topa. A tawntungin ei tawh hong om khawm den hi. Huihpi tuihual, hey! Huihpi tuihualte a daisak thei Topa. A tawntungin ei tawh hong, khat vei lai, upna takpi tawh na san tu laitak coronavirus a daisak thei Topa hi. Hualte a daisak thei Topa. A tawntungin ei tawh hong, khat vei lai, a thangin upna tawh sak hiat lai ding hi. Halleluiah. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa. Hey, hey, hey! A tawntungin ei tawh hong om khawm den hi. Zekai cih om ngei lo, lamlah cih om ngei lo, hong le den. Hey! Halleluiah! A vangliatna khut tawh hong nusiat ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. A nisim in zekai cih om lo. Zekai cih om ngei lo. Lapla cih om ngei lo. Hong len den. A vangliatna khut tawh. Tua a vangliatna khut kham ngei lo hi sanggamte. Hih Topa khut kham ngei lo a, hong nusia ngei lo. Halleluiah. Hong mangngilh ngei lo hi. A nisim in zekai cih om ngei lo. Lapla cih om ngei lo. Hong len den. A vangliatna khut tawh hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. A nisim in, a nisim in hong nusia ngei lo. A tawntung hong ompih tua Topa khut beng lo, Topa tawi ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hoih hi Topa, tua Topa hoih den hi. Nisim na hoih den hi. A hoih den, a hoih den nisim. Zingsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak, silh le ten ding nong guan hi. Silh le ten ding nong guan hi. Ka sabuai tung an nong lui hi. Ka sabuai tung an nong lui hi. Ka sapna khempeuh nong cingsak hi Topa. Cingsak. Zingsang ni thak khuavak pha. Zingsang ni thak khuavak pha. Sun le zan hun hoih hun man, nisim nong musak. Nisim nong musak, nong zangsak. Silh le ten ding nong guan hi. Silh le ten ding nong guan. Ka sabuai tung an nong lui hi. Ka sabuai tung Topa tungah lungdam koko lel ding sanggamte. Ka sapna khempeuh nong cingsak. Topa hih zah kei nong phawk hi. Topa hih zah kei nong phawk hi. Kei in kua hi lel tak ka, kumpi lian pen, kumpi lian pen pan kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei Topa aw. Mitmuh thupha hang bek hi kei. Na hoihna kiciangtan thei kei. Hey, halleluiah. Kam gen zo lo. Kam gen zo lo tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cin zo kei, ka kammal teng zong cin. Ka ka tawh lungdam la sa ko phat hi. Kutte lamto hi nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh a khut sung om cih thei. A tawntungin kei tung na hoih hi. Halleluiah. A tawntung eite tungah hoih tua Topa hi. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Hauhna tawh lei thei hi lo. Hauhna tawh lei thei hi. Dikdi huih siangtho nong pia hi. Amen. Guahtui nitangte zong nong pia lai hi ka Pasian. Haksatna ka tuak hun ciang, haksatna ka tuak hun ciang, na itna kiam hi tuan lo hi sanggamte. Tu laitak thupiang tuamtuam hangin Topa itna kiam hi zenzen lo a. Halleluiah. Halleluiah. Hauhna tawh lei thei hi lo. Hauhna tawh lei thei hi lo. Dikdi huih siangtho nong pia. Halleluiah. Guahtui nitangte nong pia lai. Haksatna ka tuak ciang, haksatna ka tuak ciang, na itna kiam hi tuan kei ei Jesu aw. Halleluiah. Lungdam ngei. Na hoihna thu zaw nong mu. Topa hih zah kei nong phawk hi. Topa hih zah kei nong phawk hi. kei in kua hi lel ta ka hiam? Kumpi lian pen pan kei nawn hi na. Mitmu thupha hang bek hi kei. Mitmu thupha hang bek hi. Na hoihna, na hoihna kiciangtan kei kei. Tampi om lai hi. Oh, na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cing zo kei, ka kammal teng zong cing zo kei. Ka kha tawh lungdam la sa kong phat hi. Khuate lamto in nang kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om hi thei hi. A tawntung hi a kei tung na. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cing zo kei, ka kammal. Oh, na omna pan lungdamna ko ziahziah sanggamte. Topa kiang thangin lungdam kohna nei ziahziah lai ni sanggamte. Oh, halleluiah. Tuni ciang dong i om theihna, nuntakna i ngah theihnate, ei kikep zawh man, ei kidal zawh man hi tuan lo hi sanggamte. Topa hehpihna, Topa dalna, Topa kepbitna ngahte hi hang sanggamte. Aw lungdam hihna bangbang tawh i mailam mang tung dingte Topa na hoih lang gelsak ding hi ci-in ah Topa kiang lungdam mah ko khol ding hi hang. Halleluiah. Lungdam lua ung ei Jesu. Hauna tawh lei thei hi lo, dikding huih siangtho, dikding huih siangtho nong pia hi. Khua tui ni tangte zong nong pia. Haksatna ka tuah hun ciang na itna kiam hi tuan lo. Haksatna ka tuah hun ciang na itna kiam, na hoihna thuk zaw. Na hoihna thuk zaw. Oh, Topa hih zah kei nong kop ding. Topa hih zah kei nong kop ding. Kei in kua hi lel tak ka hiam? Kua hi lel tak ka hiam? Kumpi lian pen pan kei nong itna. Mitmu thupha hang bek hi kei. Mitmu thupha hang bek hi kei. Na hoihna kiciangtan thei kei. Kam gen zo lo tampi om lai hi. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cing zo kei, ka kammal teng zong cing zo kei. Ka kha tawh lungdam la sa kong phat hi. Khuate lamto in nang kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om hi thei hi. A tawntung in kei tung na hoih hi. Topa aw, kong muang hi, nangmah bek kong muang hi. Hih leitung nuntakna lungmuan om thei lopi, up thei muan thei dingin lungsim hemna tamsi. Hih leitung ka nun sung Topa bek kong muang hi. Amen. Halleluiah. Kei hong suk in, kei hong lia in, ka Honpa aw, ka Suangpi aw. Bitakin, bitakin na khan ni Topa hong seh lo. Muanna huang sungah, tawldamna ling sungah, hong len in, hong kha in, na bawlsak aw. Mite muan ding sang Topa muan hoih zaw hi. Mite muan ding sangin Topa muan hoih. A muang mite lampi Topan huih in kem hi. Sanggamte, leitung thu tuamtuam siavuante a kei kuamah muan ding huai lo hi. Tua Jesu tungah kinga ding hi. Halleluiah. Hong paisan ngei lo, hong nusia ngei lo hi. Hong paisan ngei lo hi. Hong nusia ngei. Hih leitung ka nun sung Topa bek hong muang hi. Ka nun sung Topa bek hong muang. Kei hong sung in aw. Kei hong sung in, kei hong liah in, ka Honpa aw, ka suangpi aw. Nittakin na kha lim hong sel aw. Tawldamna lim sungah, tawldamna lim sungah hong len in, hong len in, hong kha in ang sungah. Oh, lungmuang takin hong khawlsak aw. Hong theikhial ngei lo, hong telkhial ngei lo tua Jesu. Hong theikhial ngei lo hi. Hong telkhial ngei. Ama muanna sungah dotna khempeuh veng hi sanggamte. Sungah dotna khempeuh. Hong enkhial ngei lo hi, hong honkhia ngei lo hi. Hong honkhial ngei lo. Hong honkhial ngei. Hih leitung ka nun sung Topa bek kong muang hi. Halleluiah. Halleluiah, Topa nangmah bek kong muang hi. Oh. Halleluiah, halleluiah. Kei hong liah in, ka Honpa aw, ka suangpi aw. Biktakin na kha lim hong sel aw. Lungmuanna huang sungah, tawldamna lim sungah, hong len in, hong kha in, na ang sungah lungmuang takin hong khawlsak aw. Topa muanna, Topa vangliatna ngaihsun ding i thiam dei sanggamte. Oh, halleluiah. Misite a thosak, van le lei a lum le a bawl, Alpha le Omega Jesu aw, nangmah kong muang. Oh, kuhkeute na leng a hing kiksak thei nangmah na hi a. Oh, misite a thosak kik nangmah na hi. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa na hi. Nang lim ang khawlsak in aw kote Topa. Lungnop lo mite lungnop suahtakna ang pia inla. Oh, ka mailam ka ngaihsutnate, ka geelnate, ka nuntaknate a hoihzaw hong geelsak ding Topa nangmah na hi. Halleluiah. Oh, kei hong sung in, kei hong sung in, kei hong liah in, ka Honpa aw, ka suangpi aw. Biktakin na kha lim hong sel aw. Lungmuanna huang sungah, lungmuanna huang sungah, tawldamna huang sungah, hong len in, hong kha in, na ang sungah lungmuang takin hong khawlsak aw. Halleluiah, Topa nangmah kote hong bawlpa, kote hong piangsakpa Jesu aw, lungdam ngiat ung ei. Tuni ciang dong nangmah hoihnate, kha hihna bang nong musak, nong dawnsak a lungdam ngiat ung ei. Tuni Topa phatna biakpiaknate ah Topa ka vekpi in online pan kikhawm ahi zong kote nong ompihna tungah lungdam ngiat ung ei Topa. Nong ompihna, nong kithuahpihnate tungah lungdam ngiat ung ei. Oh, tuni-ah Topa na kammalte, na thute a pulak ding ka sanggampa uh Topa. Oh, sun no thakin ah Topa nangman ompih ngiat ta inla, a thakin na kammalte, Aw Jesu na min tawh ka puak ngiat uh hi. A pulak ding a kammalte Jesu min tawh ka la ngiat ta uh hi. Halleluiah, halleluiah. A thakin ah Topa tuni ciang dong, aw ka service te nong makaih a, a laizang a tawp dong ka neih lai hun khempeuh Jesu na min nong kithuahpih ding un ah, a thakin ah Jesu na min kong ki-ap uh hi. Amen. Halleluiah, halleluiah. Hun hoih hun pha hong pia Jesu i Pasian in minthanna vangliatna ngah masa tawntung ta hen. Inah online pan hong kikhawmte hi zongin ah mun tuam gam tuam a om, online pan a thu hong ngai hong kikhoppih a kuamah ciat, dam lo mite in damna ngah ta hen la, suakta lo mi khempeuh in suahtakna ngah bek tham loin, kha cina, taksa cina, lunggim ngei khempeuh in ah tuni in a thakin ah Jesu Khazih min tawh lungnopna thupha Jesu Khazih min tawh kong pia hi. I nuntaknate ah hi lo in ah hong bawl Pasian khut sungah i nuntaknate om in ah, i usan khat na leng, minute khat, second khat na leng ei ah hi lo in ah, Pasian ah ahih lam pen kilang semsem in a kitel semsem hi. Leitung news tuamtuam i et tak ciangin ah lungmuan nading om lo hi. Ahi zongin ah Jesu in kei kiangah hong pai un, lungnop tawldamna kong pia thei ding, a ci pen Jesu Pasian hi. Tulaitakin ah siavuan siamahte kiangah, kumpite kiangah na pai zongin ah lungnopna hong pia thei lo ding hi. Bang hang lungnopna hong pia thei lo ding hiam cih leh, amau mahmah na leng lunggim ahih manin, na haksatna khat na koh tak ciang, mi kiang na koh tak ciangin tuate in zong haksatna a nei lo sa ken. Haksatna a nei lo khat zong om lo a, ahi zongin hih hun sungah a lungnuamte kuate ding hiam? Hih hun sungah kuate khamuang ding hiam cih leh pen, gup ngah kitel mite khamuang ding hi. Tuni in ah i kikup dingin ah kong teel thulu pen bang hiam cih leh, Pasian kha, Pasian kha le Pasian langpang kha, anti Khazih ci-in ah thulu kong teel hi. Kikum pah ding hi hang. Tu-in ah kha tampi om hi. Nopna neu laitakin ah sermon tampi tak za thei dih teh. Tua sem len cin, tua um len cin, tua um len cin, tua ci len cin, ci-in ah khamuanna tampi tak, gupna lampi dan tak in ah mi tampi in sermon hi. Ahi zong Lai Siangtho in ah Pasian tawh kipawl kha bang hi a, Pasian hong langpang kha bang hi a, ci-in ah a thakin ah tuni kum ding i hih manin ah, a kuamah ciat nopna mun uh panin ah na lungsim kongkhakte na honna ding un Jesu Khazih min tawh a thakin a kizawn phapha hi hang. Jesu nopna mi kim tungah tung ta hen. Halleluiah. Tuni in ah Lai Siangtho sim pah ding hi hang. Johan masa a lian 4, 1 pan 3. Johan masa a lian 4, 1 pan 3. Ka it lawmte aw, kha ka nei hi, kha ka nei a ci khempeuh thugen um kei un. Tuate Pasian kiang pan mah hiam ci-in kantel un. Bang hang hiam cih leh leitungah kamsang kineih khem tampi om khin ta hi. Pasian kha sawlna tawh thugen le a dangte bangci khen theih ding nei uh hiam cih leh, Jesu Khazih pen mihing bangin hong pai hi ci-in a gen khempeuh Pasian kha lamlahna tawh thugen ahi hi. Ahi zongin hih thu a nial mi peuhmah Pasian kha sawlna tawh thugen hi lo hi. Hih bang mite pen Khazih gal, anti Khazih hi a, hong pai ding hi ci-in ah na zaksa uh mah bangin tu-in leitungah a hong om khinta ahi hi. A ban sim lai ni. Jeremiah a lian 21. Jeremiah a lian 21, a neu 8na. Topa in a cihna, en un, na mai uhah nuntakna le sihna lampi ka khung hi. En un, na mai uhah nuntakna le sihna lampi ka khung hi. Khat sim lai ni. Mate a lian 15. Mate a lian 15, a neu 8 le 9 sim ding hi hang. Hih mite in a kam bek uh tawh kei hong zahtak bawl uh a, ahi zongin a lungsim taktak uh kei tawh kigamla hi. Mihingte bawltawm thukhamte Pasian thukham zahin hilhin mite tungah hilh uh ahih manin kei hong biak uh hangun a kimanna khat zong om lo hi. I simkhiat kammal Topan thupha hong pia ta hen. Sanggam u le naute, tuni-in ah Jesu hong pai tak ciangin ah, Jesu a mi siangtho la a hong pai tak ciangin ah, nang tapidaw na hih zawh kum bangzah na hiam ci-in ah hong dong ding a pai ding hi lo hi. Sanggam aw, pawlpi upa tua tan na sem hiam ci-a dong ding a pai ding hi lo a, ka ta aw, Pasian na pastor kum bangzah sem ding ci-a hong dong ding a pai ding hi lo a, ama thuman thutak, amah tawh a kipawl khate la ding a hong pai ding ahih manin, nang i up pen bang kha tawh kipawl kha hiam ci-in ah kan ding hi hang. Halleluiah. Jesu leitung a vak laitakin ah a gilkial hi. A gil a kial laitakin a gal a et leh singkung bang mu hiam cih leh theikung mu hi. Theikung mu in ah theikung pen keu leh a keu hi peuhmah leh Jesu in zuan lo ding hi. Nuntak gimbang ahih manin, teh tawh kidim ahih manin, gal muh theih dingin singkungte sangin sangzaw hi kha ding hi. Ahi zong Jesu a gilkial in ah theikung ah hong pai a, theikung hong pai tak ciangin Jesu in bang ci? A gah dingin, a gah pen lo dingin, ne dingin a kithawi tak ciangin a et a leh khat zong gah lo hi. Hut hi. Zuat theih dingin sang in ah a kung sang a, lei ah thuk tampitak, lei ah saupitak, pi tampitak, letmat tampitak zung kha ding hi. Ahi zong tua a zung khakna hi masa lo a Jesu zuat. Gah mel pua mel ahih manin Jesu in zuan hi. Teh tawh kidim ahih manin Jesu in nuntak gimbangsa zuan hi. Ahi zongin nek ding taktak, a lawh ding tak ciangin mu lo ahih man samsiatna tua theikung ngah mikmek hi. Sanggam u le naute aw, Pasian thu ka um hi, kum tua zah ka um hi, hi masa kei. Pasian na ka sem hi, kum tua zah hi masa kei. Pasian maipha le pawlpite pa maipha ngah kisat sing theikung bangin ah teh tawh a kidim kha thei, kidim kha thei teh tu laitakin ah. Galmun ah mi sangin sangzaw kham, galmun ah etlawm mahmah le kha mi khamuang a sak zo, khamuang sak zo hi kha thei ni teh. Ahi zong tuate hi masa lo a, gah taktak ahi Jesu thukhun hong thupiak bang na gah kei leh samsiatna hell mah na tun loh phamawh ahi hi. Thu pen um maimai hi nawn lo a, tu-in ah Pasian thuman thutak bang hi a ci-a up ding hun hi ta hi. Sanggam u le naute aw, gupngahna na kitel nai kei leh tuni-in ah zonkhuan Topa'n pia lai hi. Tu-in ah Pasian maipha na zon kei leh a nauh ciah mahmah ta na hi a, tu hun a thu na nget kei a leh a nauh ciah mahmah ta na hi hi. Na innkuan a ding, na zi na ta ding, na nu na pa ding, na sanggamte ding thu na nget kei a leh a nauh ciah mahmah ta na hi a, nang mahmah zong gah ding, Jesu i lawh theih ding gah ka gah mah hiam ci-in ah na kisiat tel hun hi ta hi. Sanggam u le naute, leitungah kha tampi tak om hi. Jesu in ah ka hun a nai tak ciang hua tengah kha om hi. Hua lai mah Khazih om hi hong cih hang um kei un ci hi. Ahi zong Pasian kha tawh kipawl kha na gup le pen tua bekin nuntakna hong pia ding hi. Tua ahih manin ah sanggam u le naute, Pasian kha sawlna tawh, Pasian tawh kipawl kha i cih in bang hiam cih leh, Adam, Noah, Abraham, Isaac, Jacob te tungah a banban a kipulak Topa Pasian pen khat bek hi. Tua Topa Pasian khat bek pen Adam, Noah, Abraham, Isaac, Jacob te tungah a banban a kilak pen Mosi in ah Pasian khat bek in ah Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4na ah ngat hi. Tua ahih manin ah Pasian tawh kipawl kha, Pasian kha taktak a umten pen Pasian nih le thum a suah ngei peuhmah lo hi. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, ci-a na up le pen Pasian nih le thum hi lo a, Pasian khat bek hi a, amaute i biak. Abraham te tawh, Isaac te tawh, Jacob te tawh ka Pasian biak kibang hi na cih le pen Pasian khat ci-a na up kei leh Pasian tawh kipawl lo kha a um na hi hi. Bang hang cia Lai Siangtho a et thei om hi. Khat bek hi, Pasian pen nungta hi. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, Adam, Noah te hi Pasian pen nungta ahih manin van le lei bawl in, mi khempeuh bawl hi. Nungta ahih man na khempeuh bawl hi. Nungta ahih man van le lei piangsak hi. Piancil a lian 1 a neu 1na a kipat cilin Pasian in van le lei a piangsak hi, ci hi. Isaiah a lian 44 a neu 24na bang ci? Keimah in na khempeuh bawlin, kei guakin vantungte zalin, kuamah seppih loin ka bawl hi. Abraham Pasian, Isaac Pasian pen na khempeuh a bawl Pasian hi a, van le lei le mihing a bawl pen kei ci ahih manin ah tua i biak Pasian minthang ta hen. Halleluiah. Jeremiah a lian 23 a neu 23 ah, tua khat bek ahi Pasian pen, kei pen mun khat bek a om ka hi kei a, mun khempeuh a om Pasian ka hi hi, ci hi. Tulai tapidaw thum pawlkhat in ah, Pa le Tapa Kha Siangtho a thum in ah om ding in ah a ngaihsun le a um pawlkhat om hi. Pasian nih le thum phai le hih Jeremiah a lian 23 a neu 23na, Pasian kei mun khat bek a om ka hi kei a, mun khempeuh a om ka hi ci ahih manin Pasian vei le zial le tak koi teng hiam cih kithei lo hi. Solomon, David ah biakinn lam dingin ah a kithawi tak ciangin ah Pasian in, kei a dingin biakinn nang bangci lamsak thei ding na hiam? Vantung pen ka tunna hi, leitung ka khe ngakna hi, ci hi. Vantung pen ka Pa tunna hi a, leitung pen ka hong a Tapa paina hi, cih Lai Siangtho ah gen lo hi. Vantung pen ka tunna hi a, leitung pen ka khe ngakna hi, ci ahih manin Jeremiah in ah mun khempeuh ah Pasian a om ka om hi, Pasian ci hi. Mun khempeuh a om pen nih le thum lo, Pasian khat bek ahi. Jesu in minthanna na ngah ta hen. Tuithawl tawh genteh leng, hih tuithawl dim mahmah hi. Dim mahmah a, ahi zong hih tuithawl pen tuithawl dim a tui om. Ahi zongin ah khat ken hong dong ning. Hih tuithawl i veilam le taklam koi hi ding hiam? Hih lam hi na cih leh hih lam pan en leng hih lam hi a. Hih tui sungah, tuithawl sungah a dim a, a vek a om mah bangin, hih tuithawl vei le tak a kigen thei lo man, mun khempeuh a om Pasian pen vei le tak nei lo a, mun khempeuh a om ahih manin ah na khempeuh a bawl Pasian ahi. Jesu minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Mosi in bang ci? Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4na hong sim pha mahmah ning. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4na, Israel-te aw, za un. Za un ci ahih manin ah bil nei khempeuh in za ta hen cihna hi. Topa i Pasian in Topa khat bek ahi hi. Nih le thum hi leiteng ah bang ci? Topa i Pasian in thum, nih le thum ahi hi ci ding hi. Lai Siangtho ah i sim tak ciangin Israel-te aw, eite Topa Pasian in KHAT khat bek ahi hi. Pasian tawh kipawl khaten tua dan a sim ding a, ahi zong Pasian langpang phuahtawm upte i laisim dan pen bangci sim ding hiam cih leh, Israel-te aw, za un. Eite Topa Pasian, Topa KHAT thum ci-a a sim tawh kibang ahi ve. Muhtangpi a kikhem ding i hiam? Na tawi Lai Siangtho om hi tapidaw. Pastor, upa, kum tampi a kimuangten hih Lai Siangtho sim un. KHAT thum kuan sim ding hiam? Na tate kiangah, Zolai thei kiangah KHAT thum cih sim lecin, pa na hi hang a, pa na Zolai sim dan ka u ko sangah khat bek kisim in. KHAT khat ci napi, nang KHAT thum nong cih pen pa, i sangkah dan man lo maw le? Ci limlim ding hi. Na tate kiangah KHAT thum ci lecin na tate bel a nuihsuak peuhmah ding hi. Eng Lai Siangtho in bang ci, KHAT khat, Pasian khat, Jesu minthang ta hen. Halleluiah. Muhtangpipi laimal ah khat bek kiat a, muhtangpipi a kikhem hun hi nawn lo hi. Greek in tua ci hi, Hebrew in tua ci hi, Latin pau in tua ci hi. A Latin le Hebrew le Greek te mat kul lo, Zolai ah khat. Halleluiah. Pastor pipi a zuau gen, vantung gam tun sawm cih khawngte pen gamsa peuhmah ka hi ve. Lai Siangtho in hih bek hi lopi. Hih bek hi lopi. Thuhilhkikna lian 6 a neu 4na hih bek hi lopi. Jesu mahmah in zong bang ci? Marku a lian 12, a neu 28, 29na, Israel-te aw, za un, eite Topa Pasian in KHAT nih ci lo, KHAT thum ci lo, KHAT khat bek ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu mahmah in a laimal zong khial lo, a kamgen zong khial lo. Tulai tampi takten Zolai bang kisiam kisa, Greek lai hong, Hebrew lai hong man zualzual napi in, ahi zong KHAT thum a ci pen amau mahmah bangin na mit hong hemkhia hiam? Na mit in bang, na mit ah bang om hiam? Na mit ah om khan in, Pasian tawh kipawl lo khan in hemkhia inla, kha mianman Pasian tawh kha kipawl kha mianman bulh in. Halleluiah. Tua ahih manin sanggam u le naute, Pasian khat, Noah, Adam, Abraham, Isaac, Jacob, tuate in Pasian nih le thum um lo in ah, tua lakah Abraham tangthu tawh kikumsuk ding hi hang. Tu-in ah Abraham Pasian ka um hi. Abraham thupha khawng gen dapdap, thupha pia leh, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, thupha pia dapdap. Ahi zong Abraham thupha, Abraham Pasian tawh a biak Pasian kibang dan in ah, siampi puan hong silh in ah, muktuk liang a deihtak thupha na piak hangin, tua na lawhlawh Abraham pen Pasian nih le thum um lo in ah, tua Abraham Pasian a khang guigui a, a kisutsuk Mosi in ah a suk a, Israel-te aw, eite Topa Pasian, Topa khat bek ahi hi. Tua Topa Pasian bek mah Topa ahi hi. A nuai simsuk lai vel vua. Bangah suan ding pen, ei oneness Pasian tawh kipawl kha a umten pen bangah suan ding zong hong pia hi. Bangah pen Mary lim khawng, Topa Jesu lim dan khawng suang. Pawlkhat bang an nek sabuai ngei a suang in ah, en, innkuan bup ah Topa Jesu mu ding a cih dan hi vak. Pawlkhat in ah lim tuamtuam suang thei inn sung khawngah, Calvary mual ah Topa Jesu a pai laitak khawng suang zel. Ahi zong Lai Siangtho in ka lim suang un ci lopi, ka mel suang un ci lopi. Bang tungah tua Pasian khat bek mah na suang ding uh hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah a nuai sim suk leng, na tate uh tungah tuate na hilh ding uh hi. Zomi Pasian thu um kisa mahmah pawlkhat in a tate bangci hilh hiam? Na tate Pasian um taktak na hih leh Pasian sangin na beh thupisak zong ding na tate hilh ken. Pasian khat sangin na beh na phung thupisak zawk ding hilh ken. Lai Siangtho in bang ci, na suan le khakte tungah tuate na kihilh sawnsawn ding uh a cih pen Pasian khat bek ahi hi. Jesu in minthanna tang ta hen. Beh le phung khawng thupi sa lua, ken bel thupi a sa lo hi peuhmah lo. Thupi lua hi. Ahi zong Pasian sang ken nambat khatna koih nuam lo hing. Bang hang? Jesu lo bang lungnopna hong pia thei om lo a, Jesu lo bang gupna hong pia thei lo om lo a, Jesu bek lampi ahih manin beh le phung khawng thupi na sak uh. Tu mahmah na behte kia pai ve, kuaman kong hawl lo dih ven. Beh le phung thupi saten tu tungin a pil ta uh hen. Khua le tui thupi a saten tu tung pil ta uh hen. Kong kikhak pil hi. Ahi zongin Jesu in bang ci? Hong sam un, hong ko un, keiman kong hunkhia ding ci hi. Kikhop khawng tawh kituak a, upa pipi, sia pipi khawng, beh le phung tawh kipawlna khawng na thupisak zawk leh, tua sangin, Pasian sangin na beh na phung na thupisak zawk leh, Pasian bia lom, beh bia na hi, khua bia na hi hi. Bang hang? Abraham a kisapkhiatna kigengenna. Tuni-in ah bang hang Abraham kisamkhia ci-in ah hong gen nuam hing. Abraham i suan le khakte pen a pu a pate a innkuan sungah Abraham a khantohna pen, a nu in a pai laitakin, a pa in an a piak laitakin bang bia hiam cih leh Abraham te innkuan pen milim bia hi. Milim bia hi. Abraham pen sawlmang mahmah ci-in ah Lai Siangtho siamten gen hi. A pa lo kuan tak ciang Abraham in ah, "Bawi aw, tun kei lo kuan ding ka hih manin i Pasian mai-ah an le tui na pia in. I Pasian a nit le maw hoihtak munphiah tawh na phiat siang in. Tua ahih manin kong ciah ma deuh in ah ante tuite hing ding, ning ding ahi a, khing ding ahi a. Ahih manin ah a nik ma a uih man pen hemkhia in. I Pasian maw guah a zuk ciangin a kawt loh nadingin maw hoihtak hem in," Abraham thu pia den. Abraham in ah a pa i sawl bang mang in ah, a pa i sawl bang vai a kuan khit tak ciang an a nek khit ciangah a Topa a Pasian mai-ah tui koih, an koih, a mai-ah kun, tavuan zo. Ei, guah zuk tuak ei, huih nung ei ci leh Pasian pen hem leuleu, hem leuleu. Khua zing ta ei, Pasian tum nei ci leuleu. Nin ta ei, singtung, singnuai khawng a koih tak ciang vasa in ek a pek tak ciang Abraham in tua Pasian uh phiat. Bangmah thei lopi, na khin suk, na khin to, a pau thei lo. A pau thei lopi, an a piak amah man seng ahih man Abraham ni khat thu ngaihsun a, ken an pia in, keiman la kik ing a, ka Pasian nin leh keiman sawp siang ing a. Hih mi tawh kibawl, milim tawh kibawl pen Pasian a ka neih pen hi thei lo hi. Ka Pasian uh sia leh, naupang om maw khat in suang tawn den sia, a khut khawng a mit khawng sia leh, sai ah pai in ah, ko i hauhna, ko i neih tawh kituak in ah ka Pasian uh lei ing a. Pasian pen tua dan a lei thei maimai ding hi lo a, Pasian pen tua dan a kizuak thei maimai ding hi kei vaw. Hih milim a bawl om ahih leh keimah mah zong hong bawl om ding hi, ci-in Abraham a ngaihsut tak ciangin Pasian pen lungdam lo mahmah ahih manin, tua a ngaihsut bekbek pen Pasian nuam citakin nuam ahih manin, tua a ngaihsut bekbek Pasian pen nakpi takin lungdam citak lungdam ahih manin, Pasian in ama mi ding tuam sapkhia hi. Pasian i saptuam ka cih leh, na cih leh, nang bang thupi na sa hiam? Sun le zan bang na ngaihsun hiam? Tua na ngaihsut tungtawnin Topa a lungkim hiam? Tulaitak a na ngaihsut pen Topa a lungkim hiam? Abraham pen a ngaihsutna pen Pasian a lungkimna bang hiam? Kei hong bawl Pasian khat om ding hi a ci a ngaihsut bekbek pen Pasian lungdam citak a lungdam ahi hi. Jesu minthanna tang ta hen. Halleluiah. Abraham Pasian a sap tak ciangin bang ci? Na gam le na beh le na pa inn panin kong lahna gamah pai in. Nambat khatna gam, na gam panin tua teng paikhia kei leh milim bia bia kha ding ahih man paisan kul. Na beh le phung panin paikhia in. Nang bang beh thupi sa? Beh a na neih khak bang hiam? Sileng ka behten inntek thu gen ding inah, a hoih penpen gen ding inah, si nai lo a si dih ciang khawng a vaihawmhawm a beh le phung, khua le tui khawng na khualkhual le maw, mi hamsia pi teh. Pasian hih lahna gamah Abraham Pasian in sawlkhia, Abraham hong pai ngam pah hi. Tulaitakin Jesu le Topa sang ing ci-a na up a le na kalsuan ngam ding pen Jesu in hong kal ahi hi. Halleluiah. Pasian i hopihna a man zai man Abraham kalsuan ngam hi. Abraham hong pai phenphen ta. Tua laitak ka ngaihsut tak ciangin ah, a pa i a Pasian zing le nitak a koihsak om lo ding ahih ciang a pa bang bel heh peuhmah ding ve. Inn a tate thumang pen nu le pan zong pakta. Abraham aw, nang pai lecin hih Pasian mai-ah kuan tui pia ding hiam? Abraham aw, nang na zong kong semsak lo, hih i Pasian mai-ah a pia ding bek a kong koih ven. Nang bang hangin bang paisan ding na hiam? Na nu le na pa hong ngai lo na hiam? Ci-in ah ngaihna le itna bekbek kigen mah ta se leh, ahi zong tua a si thei nu le pa ngai ni, it kei ni a ci ka hi kei a, Pasian hangin a nu le a pa le a beh a phung thupi sa, Pasian thupiakna lamlam a pai ngam pen tuni dong Abraham tangthu kigengen hi. Pasian sangin na tam na thupi sak zawk leh, tulai Pasian nasem ahi zong, upa ahi zongin, Pasian nasem in ah Pasian sangin letsak zawk ni ahih manin, khang khat a daih lo, kum tam a daih lo, Pasian nasem tampi tak a puk om hi. Mi sangin Pasian, Pasian sang mi liansak zong hi ken. Tua pen Pasian lungdamna lian penpen ahi. Abraham in Pasian sapna ngah ta, paikhia ta. Kamsiam le itna khempeuh, leitung kamsiam khempeuh, itna khempeuh nusia ta. Pasian sapna ngahkhia Abraham pen nuam pah pekpak ding ci-a a ngaihsut heuhau mawk leh, a khangah a tuak ngei loh, a nu le pa inn a a tuak ngei loh, a khua om lai-ah a tuak ngei loh, a gam a om lai-ah a tuak ngei loh hong tuak a, kial nasia takin Abraham te innkuan hong tuak mikmek hi. Abraham te innkuan in kial hong tuak in ah, Egypt ah hong tai hi. Bang hangin Abraham in kial tuak hiam? A pa inn a om lai-in, a gam a om lai-in, a beh a phung tawh om lai-in bang hang kial peuhmah ngaihsun kha ngei lo hi. Ahi zong Pasian in sam napi bang hangin kial tuak hiam cih leh bang hiam cih leh, Pasian i sap lopi, Pasian i teel lopi, Lot tonpi ahih man kial tung, kial tuak hi. I pawlpi sung khawngah worship ahi zongin, bangbang na nasem zongin, Pasian i sap lopi na koih khak leh nang mimal haksatna zong tuak kha thei ding hi teh. Jesu Pasian um mah veng aw, bang hangin ko haksatna tuak thei na hiam? Jesu Pasian upna sungah zu le za zong om lo hi. Pasian tuate tawh hong samkhawm lo hi. Kei ka siangtho bangin no na siangtho un ci hi. Pasian i sapna ah khaini, sadah, zute om lo hi. Bang hang kha nopsakna ngah lo, ngah lo na hiam? Pasian i sap lopi tawh lamlam na hih man kha nopsakna ngah lo na hi. Sia Thawng Sian, Mizo gamah khuangphah kidong inah, Sia Thawng Sian aw, kei UPC pen kum tam om mahmah ta. Upa khawng sem kei ta. Gospel pai pohpoh inah, sianthona lo tawh vangam tung lo ding hong ci inah, ka lunghimawh sak peuhmah in Sia Pau aw, bangbang hileh ken kunza la tang zo lo, tuibuk la tang zo lo, zu la tang zo lo, vantung gam ka tung tam? Cia Sia Thawng Sian a dot ta, Sia Thawng Sian i dawng dan pen, Sia Thawng Sian tung ni teh la ci lo, tung kei ni teh ci lo. Lawm aw, ken Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna sim ci taka ka simsim a, vantungah sada om cih lah mu peuhmah keng. Vantungah kunza om cih peuhmah mu keng. Vantungah zusai om hi cih peuhmah mu lo ka hih ciangin ah, hong hehpih mah ing, hong hehpih peuhmah ing. Tu tadia lep cia om hen lang na to leh nang pen tang zo lo pia leng le cin, vantungah zong bubu len cin pen hehpih huai lo ding na hih manin a gawlsa le a tangsa leng zo in ci ho hi. Tha ngah mahmah, man mahmah hi. Vantungah kamsang a zong Mangmuhte in sada sai om hi, zu sai om hi a ci khat zong om lo a, Pasian khat bek om a gen hi, Mangmuhte na leng hi na. Trinity tampi tak te zong Mangmuh hi. Pasian thum ka mu hi vantungah a ci khat zong ka za ngei kei a, Pasian khat bek mah vantungah om ci a mi tampi tak a gen ka za hi. Upa kum tampi tak sem a, sada le kunza na tan zawh kei leh upa sem nawn ken. Pawlpi vei nawn ken. Pasian i sap loh khawng tawh pawlpi vei ken. Bang hang? Abraham Pasian ka Pasian in na cih leh, hepkhiat dingte na hepkhiat kul a, hepkhiat dingte na hepkhiat kei a leh, kial a tuak bangin na innkuan sungah nang mimal nuntakna ah kial tuak thei hi ding hi teh. Bang hang na daupai thei lo? Na zi ahi zong, na ta ahi zong sianthona zo lo ahih manin, nang Pasian na phatphat hangin, Pasian khasia ahih manin, Pasian hong it mahmah hi. Nang le nang na ki-it sangin Pasian hong it zaw hi. Nang le nang na ki-it sangin Pasian hong it zaw a, tua hong it zaw Pasian pen mangngilh ngei ken, sanggam. Jesu minthanna tang ta hen. Pasian i sap lopi a Lot le Abraham hong khual hong zia saw kial a veng lo. A tawpna bang ci a, bang teng kilem masa lo. A gan a tute uh hong kilem nawn lo ahih manin, Lot in Abraham kiangah bang ci? Sanggampa aw, bangbang i kikhen loh phamawh hi. Eite ngel i ki-it mahmah sam hangin, i ki-it mahmah sangin, i tute kilem nawn lo, i tuucingte kilem nawn lo ahih manin kikhen loh phamawh hi. Hong pulak ta. Pasian tawh kipawl a gamtel le Pasian samna tawh kipawl a gam a tel le, mun le mual a tel le, Pasian samna ngah lo a Pasian tawh kipawl lo Lot i gamtelna le Abraham gamtelna tun en ding hi hang. Abraham in ah, sanggampa, nang na gam ding na tel masa in. Abraham in Lot telsak masa. Lot zong khuadak dak in ah, a khuadak dak a leh mual tung khawng ah ci dak dak in ah, hua lamah ka behte tam pian vaw, hua lamah ka khuapihte tam pian vaw, hua tengah pai leng bel a puai min a siate uh bel mahmah mawk in ah, hoih pian ven. Worship zong nuam ven. Hua teng om leng bel music zong tum kha ding hi, khangnote pawlkhat bang. Pa, hua teng om kipia leng music zong nuam mahmah hi, worship zong nuam mahmah hi. Pa. Cia tulai pawlpi upna mel nei lo a pawlpi a teel pawlkhat dan a Lot in teel. A et et a leh Lot in bang ci mu? Jordan gunkuam mu in ah, hih teng a teng peuhmah leng ka tute in an kham ding a, tui kham ding ahih manin ah Jordan gunkuam teel ta ning e, a cih leh a teel. Teel ta, Lot i tamai a nuai a simsuk lai leng bang ci? Piancil na sungah sim leng bang ci? 12 pan simsuk leng cin. 13, 14 na sungah om. Simsuk leng cin bang ci? Lot le a tate in Sodom le Gomorrah galmu-in puanbuk a lam hi, ci kiansuk ahi ve. Na gamtelna pen na suan le khak na tate in ah bang mun ah Pasian tawh kipuan, kituak puan lam hiam, buk lam hiam, biakna tau lam hiam ci ngaihsun in sanggam u le naute aw. Lot gamtel bangin tel ken, Pasian tawh kipawl lo gamtel bangin tel ken la, Pasian tawh kipawl Abraham danin gamtel in. Abraham in ka Topa tawh om peuh leng ken nangpi a ka teng zongin hau lah lo ding hi ci upna nei hi. Jesu minthanna tang ta hen. Halleluiah. Abraham in Pasian deihna bang gamtel ahi mah bangin tuni dongin Israel-te i gam a neu mahmah hangin leitung kihta in ah tuni dongin ah en giugiau den hi. Israel-te thu tuni dong kisut hi. Bang hang? Pasian deihna bang gamtel ahih manin. Sanggam u le naute, nang Pasian deihna bang gam na tel hiam? Tuate innkuan danin ah Pasian deihna bangin nungta ni aw. Tuate innkuan danin ah Pasian thu um ding aw. Min nang tamai hong ci ngam ding hiam? Nisimin ah nang i za zo le tamai at at na hi. Hong kikhen ta. Hong kikhen tak ciangin Pasian bang ci? Tapa Abraham, na suan le khak vana aksi za le lei-a senel za pha ding hi, ci thupha pia. Thupha piak pen Pasian a kamgen tangtungsak e menenah. Ni khat, tom gen to ni, ni khat Pasian Abraham te innkuan a hawh inah, Abraham pen kum 100 kim a phak tak ciangin Pasian in ta neih ding gen ta. Lot tawh kikhen tak ciangin Pasian ta neih ding gen ta. A zi Sarah pen a nuihza lua, ta nei ding a cih pen. A pasal kiangah ka teek khit nungsang ta nei dinga hong gen pen a piang thei lo thu hi. Ta neih theihna nei nawn lo ka hih manin hong simmawhna hi, ci kha ding hi. Sarah i ngaihsutna pen man mahmah hi. Ta nei dinga ngaihsut zawh loh, a ngaihsut zawh loh kum tam ta hi. Sarah ngaihsutna man hi. A numei hihna pen a beina a kumin pai ta hi. Ta nei dingin a ngaihsut zawh loh pen kum tampi tak pai ta ahih man Sarah um zo lo hi. Bang hangin aman upna mit tawh en kha lo ahih manin a nuihza ahi hi. Pasian thu a kum a no um kisa. Pasian thupha piakte ngah kei veng aw, tua, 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 ci kha thei ding hi teh, Sarah bangin ah. Pulpit panin ah siate in ah, thupha na ngah ding uh hi, damna na ngah ding uh hi, hong cih laitakin Sarah bangin um khial a nuihza kha ding hi teh. Tuni-in ah online pan a hong en Jesu min tawh kong pulak hi. Na dam ding hi. Taksa cinate na dam ding a, kha cinate na dam ding uh hi ci-in Jesu min tawh kong pulak hi. Sarah bangin um khial ken, upna mit tawh, upna tawh sang pan la pah in. Halleluiah. Pasian kamciam pen amau ta nei ding hi a cih tak ciang nei pah lo. Nei pah lo. Tuni ta nei ding ahih leh, Pasian tun ta nei ding ci ahih ciangin ah, mai kha khawng ah a thuk khawng duh pah le pen a kilawm pah hi ve. Duh pah vet lo. Ta na nei ding uh hi a cih tak ciangin, tua zawh kum 20 khit tak ciang Isaac piang pan ahi ve. Kum 20 khit ciang Isaac piang hi. Tua pian ma deuh in ah, Pasian kamciam pen a nupa un ci le sa tawh huh sawm uh, huh ta uh. Ci le sa tawh huh sawm. Pasian in pen ei innkuan i pa in pan a paikhia mah, paikhia ahih manin ah, ta na nei ding uh a cih pen hi kha ding hi. Ahi zong kei tawh hi lo ding a, hih ka sila numei Hagar tawh hi kha ding hi, ci-in ah Pasian i kamciam thupiak pen Abraham te innkuan in ci le sa tawh hong huh ta. Hong huh ta. Ama i ci le sa gelna na leng zong, a nupa uh a kikup uh zong, hong tangtung petpet a, Ishmael hong piang hi. Ishmael hong piang in ah, tua zawh pen Pasian pen a zuau gen lo, a zuau phuak lo, thuman Pasian ahih manin ta nei ding uh a cih pen Abraham in tungah a piak pen ni khat hun hong tung ta. Sarah hong ngai takpi, nau hong pai takpi, nau hong pai takpi, nau hong pai. Nau hong pai tak ciangin, ehei, silanu in lah ta nei ei, thuciang Abraham zi lah ta nei ei, hong suak ta. Abraham innkuan sungah naupang nih hong om ta. Tuate ngel a kilem hi a? Kilem lo hi. Kilem lo hi. Sanggam u le naute aw, tuni-in ah Jesu in na dam ding hong cih laitakin, upna tawh sang pai inla, nang ci le sa tawh Pasian geelna na huh khak le na khial kha ding hi. Sanggam, Pasian pen a zuau gen lo Pasian ahih mah bangin Abraham te tungah ta na nei ding uh a cih pen tung veivei a, tuni-in damna, hauhna, kha damna, taksa damna na nget pen Pasian pen a zuau gen lo Pasian ahih manin Topa'n damna hong pia mel, hong pia hamtang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah ci le sa geelna zong tangtung hanan kha thei ding hi. Tua ci le sa geelna pen Pasian geelna na sat khak le maw, Pasian kamciam hong tung tak ciangin na innkuan sung kilem ngei lo ding. I lamlam hangin ah, i kikhopkhop hangin ah, kuan man hong pakta kei in ah, kuan man la mu kei in ah, sahdah khong muam suk pak ni na cih pen nang ci le sa geelna Abraham te nupa dan a po ei ve. Ahi zong biakinn tung tak kha tawh na kinuan cei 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 na cih tak ciangin na pumpi tungah ta nih om a ci a, amaute ngel kilem lo. Kilem lo sia Pasian Kha Sia. A thuciam ta bekin gamluah ding hi. Thuciam ta bekin gamluah ding, sila ta luah lo ding hi. Pasian kamciam ta. Isaac, Abraham te innkuan pawi hong bawl tak ciangin ah, Ishmael in Isaac a simmawh tak ciangin Sarah hong khasia mahmah. Ka tapa, ka tapa, bang hangin hih ka sila numei in simmawh peuhmah hiam? Om thei lo. Hih sila tawh ta Ishmael te nupa hawlkhia ding ci-in ah Sarah in ngaihsun ta. Abraham in pen a sisan ahih mah bangin a zi kam pen khenglah mahmah hi. Ahi zong Pasian vantungmi Abraham kiangah ho a, na zi cih bang thu mang in, ci-in ah Pasian vantungmi in hopih in ah Abraham in ah Sarah le Hagar hawlkhia hi. Hih in ah ka gen nop in bang hiam cih leh sanggam u le naute aw, Jesu si kivui thokik a, a thawhkik tak ciangin ah Olive mual ah nungzuite vaikhak in ah Jerusalem ah na ngak un. Tua Jerusalem ah na ngak uh pen Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui na phum un. Thum a kituiphumte in gupna ngah ding hi, ci-a a vaikhak pen Abraham te tungah tapa na nei ding uh cih vaikhakna tawh kibang hi. Ahi zong pawlkhat in ni khat thu ngen a ci-a ngaihsun a, ci le sa ngaihsutna mah hong pophut vel en cin. Jerusalem ngak zo lo a, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tuiphumna, sila ta sila upna Lai Siangtho in ci hi. Ahi zong Pasian kam ngen pen Jerusalem a tung ngak un, Kha Siangtho kimu ding hi ci ahih manin, Pasian pen zuau gen lo ahih manin, Kha Siangtho hong kimu takpi in ah, thuciam ta a kicite pen bang hiam cih leh Jerusalem pan a lungdamna thum a Jesu min tawh kituiphumte pen thuciam ta hi a, Olive mual ciang a vaikhakna pen ci le sa ngaihsutna, Tertullian i kawlgian tawh a phua, ci le sa ngaihsutna, Abraham te nupa in ci le sa ngaihsutna tawh a piang Ishmael a pian mah bang, ci le sa ngaihsutna tawh a piang Trinity cih pen sila ta hi a, gam kiluahkhawm thei lo ding hi. Jesu minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua manin sanggam u le naute aw, Abraham innkuan sungah sila ta le Thuciamtak kilem lo ahih manin bangci biakpiakna pia khawm thei lo ahih manin, lam khawm thei lo ahih manin, aw Sarah pen, aw a khitui luang in ah thangpai hi. Tulaitak Trinity te tawh biakpiakna pia khawm hi na cih leh, na piakkhop thei leh maw, Jerusalem i eite pianna nu pen lungkim lo hi. Galati a lian 3-na 27-na sungah eite pianna nu pen sal hi lo in ah Jerusalem hi ci ahih manin, tua i nu i lungkimna pen ama i thupiak dan up le manna pen eite pianna nu Jerusalem ahi hi. Halleluiah. Sanggam u le naute, tulaitak na nu pen nang kua zang na hiam? Na nu pen Haggai, silata nu a na zang kha hiam? Na upna pen, aw gamluata thuciamta i Sarah tawh kipawl i Jerusalem pen nu a na zang kha hiam? Lai Siangtho in eite pianna pen Jerusalem ahi, i nu hi ci hi. I pa pen van Pasian, Pasian khat ahi mah bangin, tua Pasian khat a lungdamna thu, aw ama thu a kipulak nading Jerusalem pen lungdamna thu hong phuangkhia a, tua pana a piangta khempeuh pen gamluahta ahi hi. Jesu in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Ci le sa geelnate pen bangci, Mate lian 15, a neu 8 pan 9 bangci, mite phuahtawm Pasian thukham za in hilh uh ahih manin kei hong biak uh hangin a metna om lo uh, ci-in ah Jesu in a gengiat hi. Jesu kammal ahi. Tua manin ah Jesu in a sih khit ciangin ah Olive mual a vaikhak pen Jerusalem na ngak un ci hi. Babylon ah na ngak un ci lo hi. Babylon khua na ngak un ci lo hi. Nice Council khua na ngak un ci lo hi. Jerusalem ah ngak un ci hi. Tua na upna pen maw sanggam u le naute, Babylon pan hong pai upna hiam? Nice Council pan hong upna hiam? Jerusalem pan hong upna hiam? Topa in hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Kilem lo ahih manin Abraham in a zingsang hong lol mahmah in ah, lol mahmah in ah, silata Ishmael le Hagar tui hong pia, an hong pia. Silatate Abraham in a hawlkhiat in bangci, guak a ciasak lo in ah tui zong pia, an zong pia hi. Hih netsakna in bang hiam sanggam u le naute aw? Nu a nei Ishmael, Ishmael nuta tawh a kizom upna, Hagar nu a neiten, tulaitak a Babylon nu a neiten, aw Nice Council nu a neiten, tuiphumna zang veivei a, tua tuithawl i cin tuiphumna zang veivei ci etsakna hi a, an pia ci etsakna in bang hiam cih leh kha thu mah gen, kha an mah ne ci etsakna hi. Ahi zong tuate pen Pasian in bangci, silata le gamluah tan gamluah khawm thei lo ding na ci hi. Tua men tulaitak a na an nek na tui dawnte pen gamluah pan hong luangkhia tui mah hiam, an mah hiam ci kantel inla na up ding ahi hi. Jesu minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua men a tulaitak a tuiphumna mi tampi tan zang mai, Trinity ten zong mang zang mai. Ishmael ten zong tui keng mai ei. Tulaitak Trinity pawlkhat sia tampi takten kha an lui ziazia mai ei. Ishmael in te nuta Abraham in an pia mah hi. Tuate sawt kikhom lo hi. Te tulian i phuahsa Pa min, Tapa min, Kha Siangtho zong an tulaitak mi tampi tak zang hi. A phuahtawm tuiphumna zong mi tampi tak kituiphum hi. Sanggam u le naute aw, Jesu mahmah in ci ven. Mite phuahtawm Pasian thukham za hi lo a zuih uh hang, kei hong biak uh hangin a metna om lo ci hi. Tua sanggam u le naute aw, nang i biakna le nangmah i up Jesu in a mawkna hong cih khak ding ka dah hi. Tua ahih manin deng a i gen mah bangin kum tampi pastor na sem hiam hi masa lo a, tapidaw kum bangzah om hi na hiam hi masa lo a, nangmah i piandan pen bang dan hiam cih sut ding, na sut a na kat ding ahi hi. Tua ahih manin thukung tate aw, eite pianna nu dan na kizem hiam? Tate tangguak dan na vak leh, haksatna tuak leh, nuten donin na a nap khawng siaksak in a Gil a kia le an pia hi. A kisa bangbang in a nun vaihawm a leitung nute in zong. Tua hi sanggam u le naute, thukung tate aw, nopna mun ah, aw Jesu in ah na haksatnate hong thei a, hong khoih nuam a, hong veh nuam a, tui hong pia nuam a, an hong pia nuam, tua Jesu i Pasian ahi. Halleluiah. I Pasian tawh kipawl lo kha, anti Khazih kha le Ishmael tawh kizom kha ten pen bang ci-in ni tawp ni ciang, Topa, nangma min tawh dawi hawlkhia ung a, nangma min tawh thu gen ung a, bang hangin ko gupna ngah lo ding ka hi hiam, hong ci ding uh hi. Ahi zongin thuman lo thu teci a pangte ka kiang pan kemkhia un. Hihte kam ah bang ci, nangma min tawh kituiphum un ci lo ahih manin Pasian thei kha lo hi. Jesu minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah Jesu tawh kitenna hi, mopuan pen Jesu min tawh tuiphumna hi a, Satan tawh kitenna mopuan in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho minte tawh lian phuah ahih manin, na puansilh pen Satan tawh kiletthatna puan ahi a, Jesu tawh kitenna mopuan ahi hiam ci ngaihsun in. Halleluiah. Jesu tawh kitenna mopuan na nei kei le maw, Ishmael-te tawh a kizom kha nin kha gilo tawh a kipawl kha langpangte i mopuan a silhte Jesu in thei kha lo hi. Sanggam u le naute. Halleluiah. Kituiphum veivei, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh kituiphum in Pasian ompih veivei hi lo maite, a tuiphum zang thupi kei. Satan na gen siam lua, sisan le kha umsak, a tuiphumna umsak lo, tuna Satan i gualzawh dan. Mi tampi te, hei, Kha Siangtho kam tuam khawng um ziahziah, pausak ziahziah. Jesu min tawh kituiphum in ci pen Satan sel cip, a sisan le a kha bek umsak. Sanggam u le naute, tuhun nunungah Jesu thuman thutak, Pasian tawh kipawl kha maw, Pasian kha langpang hiam, tua ka upna cian na kantel ding thupi hi. Na siate zong dong ken, Lai Siangtho dong in. Tua mah bangin Abraham Pasian, Isaac Pasian ahi pen leitungah mi bangin hong pai a, Pasian takpi pen mi bangin hong pai a, Abraham tungah ta na nei ding uh hi, Abraham tungah na beh na phung pan paikhia in, a cipa Pasian mi bangin hong pai, hong pai, hong piang a. Johan a lian 8 a neu 58na bang ci, Abraham pian ma-in kei ka om khin hi, ci-in Jesu in gen hi. Abraham Pasian Jesu hi. Mosi Pasian Jesu hi. Noah Pasian Jesu hi. Adam Pasian Jesu hi. Tua in a gualzo Pasian ahi hi. Gualzo pen Pa To Jesu. Minthang pen Pa To Jesu. Halleluiah. Abraham Pasian Jesu. David kumpipa Jesu. Halleluiah. Abraham Pasian mi bangin hong pai in a, hong pai hi. Pasian khat bek ahi, leitung mite gumkhia ding a kimu thei lo Pasian pen mu thei dingin Tapa ahi, si le sa pumpi sungah a kimu thei lo Pa hi a, a Pasian hihna a kha pumpi, a Pasian hihna pen a kha pumpi sungah om a, tua a min in Jesu ahi. Johan a lian 14, a neu 10, 11, Mate a lian 1, a neu 23, Luka a lian 2, 21na na sim in. Tua Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian, leitung a mi bang hong pai in, ama gui pen tangtawn pek tawh, tangtawn tawh kizom khanggui ahi. Mika a lian 5 a neu 2na. Pasian khanggui pen tangtawn tawh kizom hi. Bang tangtawn tawh mi bang piang ding hiam in khanggui neih kul hi. Abraham khang pan khang 44-na, David khang ciang dong khang 28-na Jesu hong suak a, David pianna Bethlehem khua hong suak hi. A genkholhsa mah bang nungak siangtho Mary sungah hong ngai hi. Nau hong pai hi. Jesu minthanna tang ta hen. Tua manin ah tua Pasian Jesu pen, Pasian pen leitungah mi bangah hong pai Pasian pen Jesu in a kimu thei leitung pumpi nei hi. Tua leitung pumpi pen Tapa kici a, tua a Tapa min Jesu ahi. A si le sa, a mihing hihna, a Tapa hihna santak a genna hi. Tapa a tuam, Pa a tuam a cihna a genna hi zenzen lo hi. Jesu in a kimu thei lo kha pumpi zong nei a, tua kha pumpi pen Pa kici a, tua Pa min in Jesu ahi. Kha Siangtho a Pasian hihna, a Pa hihna santak a genna hi. Korin masa a lian 15, a neu 44-na pan 49-na sim in. A kimu thei lo, a kimu thei Tapa ahihna a si le sa pumpi sungah om a, tua kimu thei lo Pa, a kimu thei lo Pasian pen mi bangin hong pai hi. I gensa mah bangin Pa hong lakin a ci ciang Jesu in ka Pa vanah om. Farisaite in dong, Philip in dong, na Pa hong lakin ci. Na Pa koi tengah om hiam? Farisaite in dong. Ka Pa, ka Pa aw ci thu ngen hi lo maw? Singlamteh tungah si laitakin bang hang Pa hong taisan na hiam ci. Pawlkhat in bullen mahmah hi. Lai Siangtho sungah Pa om taktak leh bang a ka ta ci pelmawh ding hi. Lai Siangtho sungah bang a hia bawi, bang a ka ta Jesu cihna Lai Siangtho sungah om lo manin, ahih manin Jesu pumpi sungah Pa hihna, Ta hihna, Kha Siangtho hihna a vekin kim hi. Pa taktak om leh hawi a cihna Lai Siangtho ah i mu ding hi. Bang a ka ta a cihna Lai Siangtho ki-at ding hi. Ahi zongin Pa sungah kei ka om a, kei sungah Pa om hi. Pa tawh pumkhat ka hi hi ci ahih manin Jesu pen Pasian khat bek ahi hi. Jesu minthanna tang ta hen. Halleluiah. Jesu pumpi sungah Pa hihna, Ta hihna kim hi. Kolose a lian 2 a neu 9-na sim in. Tua ahih manin ah tuna i gupna ngah nadingin ah Pasian min dang khat bek hong pia lo a, Sawltak a lian 4 a neu 12-na ah bang ci? Leitung vannuai-ah gupna hong pia thei min dang khat bek om kei hi. Tua min in Jesu ahi hi. Na kumpipa min, na pa min, na nu min tawh gupna kingah lo a, gupna ngah pen Jesu in ama min bek hong kal ahi hi. Khuapihte khat inn ka dawn ah nungak no tung hi-in ah, na nu zong muang ken, na pa zong muang ken aw, ci a Sunday school pan khang kei aw ci a sak ngeungeu a leh, a pa mei kiangah mei kalkak a awi pen, hih ka tate nungak pen mah bang hang a na nu zong muang ken, na pa zong muang ken, bang a ci pah mai a, ci a singkhua a kuang zia le, hih tai ciun, na nu le na pa muang kei le cu kua muang ding na hiam, ci a hawlkhiat ngawp bang phawk zazen kei ve. Tua sanggam u le naute, na nu le na pa muang ken. Muang ken. Muang ken ka cih pen gupna vantung gam lut nading na nu le na pa muang ken, tua san Jesu muang in. Jesu si kivui thokik ta. Jesu na nungzuite a vaikhak tak ciangin a min kal ngiat hi. Jesu in Olive mualah kam a vaikhak a min kal. Kikum ni maw? Tua mah bangin Pa i cih gensuk cian na hoihtak na ngai lai vo. Bil ngen nuam mahmah ka hih manin. Tua ahih mah bangin Pa i cih min hi lo a, Olive mualah tu laitaka mi tampi takin Mate Lai Siangtho bek lai cianga Mate, Marku, Luka, Johan-te sim kha nawn lo. Amate Lai Siangtho 28 a neu 19 bek bul le teta. Tuate a ding gen ding, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tuiphumna pen tun a min kalh ngiat hi Jesu in ah. Tua Jesu in a min a kalh pen tun a kikum ding hiang. Pa i cih min hi lo a, Pa min pen Jesu ahi. Isaiah a lian 9 a neu 6. Isaiah a lian 7 a neu 14. Mate a lian 1 a neu 23. Luka a lian 2 a neu 21na simin, Pa i min bang hi a cih na theih nop leh hih teng om hi. Nungak khat ngai ding a, tapa khat nei ding a, ama min Emmanuel kiphuak ding hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Nungak khat ngai ding a, Isaiah a lian 7na, nungak khat ngai ding, ama min Emmanuel kiphuak ding ci hi. Isaiah a lian 9na sungah vanglian Pasian tawntungpa nopsakna kumpi Jesu hong suak ngei. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian omkhawm ding Isaiah pulak pen bang ci, Mate a lian 1 a neu 23. Pasian pen mi bangin hong piangin, tua Pa pen a min pen Jesu hi ci Mate in ah hong gen kik hi. Jesu minthanna tang ta hen. Bawngkuang sungah Tapa na kibia, bawngkuang sungah Kha Siangtho na kibia ci peuhmah lo. Bawngkuang sungah Pa na kibia. Abraham Pasian mi bangin hong paisukin a min Jesu ahi. Tapa i cih in min hi lo a, Tapa min pen Jesu ahi. Mate a lian 1 a neu 25na, Sawltak a lian 22 a neu 8na, Kha Siangtho i cih min hi lo a, Kha Siangtho min in Jesu ahi cih Sawltak Lai Siangtho in na gen beh hi. Tua ahih manin a min pen Pa min Jesu, Tapa min, Kha Siangtho min, Tapa min Jesu, Kha Siangtho min Jesu i cih i gen khin a, Olive mual tungah Jesu in a vaikhak pen a min kalh ngiat hi. A min kalh. A min kalh a min a nungzui 12te, ka min, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui in a phum un. A min kalh ahih manin Kha Siangtho hong tung ta. Kha Siangtho hong tun tak ciangin Peter in bang hong phuang masa? Peter in zong a min hong kalh hi. Gupna ngah taute ci ziau lo hi. Pentecost ni hong tung ta, Peter hong ding to. Jesu in Pa min, Tapa min, a min kalh, a min kalhna a za Peter le sawltakte in mawhna hong kimaisak theihna dingin Pa min, Tapa min ahi Jesu min tawh kituiphum in ci a min Peter in hong phuang khia ta hi. Jesu minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Peter in a min hong kalh hi. Peter bekin a min hong kalh lo a, sawltak Paul in zong a min hong kalh hi. Sawltak Paul Efesa khua hong tung ta. Efesa khua hong tung ta. Lawki mu ci peuhmah lo. Milim bia mu ci peuhmah lo. Thu-um mi pawlkhat a mu hi. Sawltak a lian 19na 1 pan simsuk lencin. Thu-um mi a muh tak ciang sawltak Paul in bang ci? Ei, na thu-upna uh cing zo hi, hoih mahmah hi, ci tawh kup ziau lo hi. A min kalh ngiat hi sawltak Paul in zong. Bang ci kalh? No kua min tawh tui kiphum na hi uh hiam? Sawltak Paul in thu-um mite kiang a min kalh ngiatngiat hi. Tua manin Efesa khua mite in bang ci? Ko maw tuiphumpa Johan min tawh kituiphum ung, a cih tak ciang sawltak Paul in, ei, tua ciang hoih zai. Tua zong tuiphumna veve hi ei. Tuiphumna veve hi, hoih ei, ci ziau lo hi ei. Tua pen tuiphumna hi lo. Mawh kisikkikna ciang hi a, Johan tuiphumna hi. Ei, ka nung hong pai ding pa kei sang lianzaw hi, ci a men tua a nung hong pai pa pen Jesu a men. Jesu min tawh tui sawltak Paul in phum kik hi. Tuiphumna a man lote sawltak Paul in Jesu min tawh tuiphum hi. Sanggam u le naute aw, sawltak Paul Lai Siangtho na simsim napi a sawltak Paul tawh na omna kibat kei le maw, Lauhuai mahmah hi ei. Kituiphum. Kituiphum khit ciang bang ci, a lutung vuah khut a ngak ciang Kha Siangtho ngah in kam tuam pau ci hi. Sawltak le Peter te i gen pen Pasian tawh kipawl kha ahi, Jesu min thang ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian tawh kipawl kha pen Pasian khat bek hi a, Pasian i min Jesu min tawh kituiphum pen Pasian kha sawlna tawh kipawl kha hi. Pasian kha a langpang, Pasian kha a lehpan khate kikumsuk ding hi hang tun. Pasian kha a langpang, Pasian khat a nial nu pen Hagar, Hagar a nei Ishmael te tawh a kizom ten pen, Tertullian tawh a kizom ten pen, Satan tawh kiten nadinga Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh a kituiphum ten pen Pasian khat cih upna pen ong nial hamtang ding uh hi. Jesu pen Tapa ciang bek a sang ding uh hi. Jesu pen Tapa ciang a sang uh ahih manin Israel ten Pasian Jesu pen that. Tapa ciang a sang uh ahih man that. Kei Pasian ka hi hi, van le lei a bawl Pasian ka hi, a cih tak ciang a, kei Pasian ka hi a cih tak ciang a, nang bang hangin mihing takpi Pasian a kibawl na hiam cih Israel ten ah Jesu pen suang tawh deng lup sawm pah hi. Tapa ciang a sang ahih man that lum hi. Pasian a langpang kha ten pen Tapa ciang a sang hi. Anti Khazih kha i cih ten Jesu pen Pasian a sang lo in Jesu min tawh kituiphumna nak nial mahmah uh hi. Jesu min nial giat uh hi. Sawltakte Topa aw a cih laitak bawlsiatna thuak lo a, Elohim a cih laitak un bawlsiatna thuak lo a, Adonai a cih laitak un, Adonai a cih laitak bawlsiatna thuak lo a, Jesu bekin gupna pia thei a cih tak un bawlsiatna thuak hi. Sanggam u le naute, tua na up Jesu min tawh na kituiphumphum na min pen leitung hua hi. A iang lau ken, gam luah tate hiang. Anti Khazih kha i cihte pen Jesu Pasian ahihna le Jesu min a kituiphumna do citak ang do ding a, tua ong dote pen tawh biakpiakna pia khawm ken. Ong langdo ahih manin a si dongin mi siangtho ong pai do, amau ong langdo ding pen amau tavuan. Ei gen ding pen ei tavuan, ei tavuan ciat zo ding hangsan ding. Hell gam tungte nong Satan tawh a kitengte ong hangsan, ei ong hangsan kei maw? Tertullian phuah pen amau si gup in ah vantung gam tung ding a, a kilamet uh pen na sa lo mahmah ka ciang a, Zinleng aw, na tongdam lamdang sang e, dang sang e. Nang tawh kiten theih nadingin mihingte phuahtom Tertullian phuahsa na zuihsak na tongdam aw, khum na lawmlawm sang e. Pasian tongdam sanga Tertullian tongdam um a mi tampi tak tai hawihawi. Buddha Muslim ten a biaksian mang min na thei buang e. Buddha te kiang na Pasian min bang hiam ci leng gen thei ding. Muslim te kiang na Pasian uh bang ci hala hong ci gen thei ding. Buddha Muslim te na biaksian mang min na thei buang e. Zotui momno sian tongawi ten Pasian na kum tampi ka sem a ci ten, ka lamlam a ci ten, thusuak nei a ci ten. Pen bang ci? Zotui momno sian tongawi ten a biaksian mang min thei lopi in, thangvan ah va bang ka leng ding cih zong nawngkai e. Khat veng sak kik ning ei. Buddha Muslim ten a biaksian mang min na thei buang e. Zotui momno sian tongawi ten a biaksian mang min thei lopi in, thangvan ah va bang ka leng ding cih zong nawngkai e. Topa aw, nawngkai mahmah in na mi siangthote hong la ta in. Halleluiah. Halleluiah. Aw sanggam u le naute aw, thuciam ta Ishmael. Aw, Isaac in ah Ishmael simmawhna a muh tak ciangin Sarah nuam lo hi. Sanggam u le nau, tua na gentheihna Jesu in hong mu hi. Lungneu ken. Jesu Pasian khat ah mainawt ding. Zion tate mainawt ding hi hang. Halleluiah. Tua manin ah Pasian tawh kipawl khate in, tun pen dengah Pasian langpang kha, tun Pasian tawh kipawl khate tuiphumna Lai Siangtho tawh kituak gen ding hi hang. Hoihtak na ngai un. Pasian tawh kipawl khate in pen a tuiphum pen Lai Siangtho sungah hong gen setset ding hi. Pasian tawh kipawl khate tuiphumna pen mawhmaisakna hi. Na mawhna hong kimaisak theihna ding Jesu Khazih min tawh kituiphum un. Sawltak a lian 2 a neu 38na. Pasian tawh kipawl khate tuiphumna pen sam mi pan teel mi suahna hi. Sawltak a lian 2 a neu 39. Pasian tawh kipawl khate tuiphumna in Pasian thupiakna ahi hi. Mate a lian 28 a neu 29, Luka a lian 24 a neu 47 pan 49, Marku a lian 16 a neu 16na. Thupiakna. Pasian tawh kipawl tuiphumna in Pasian muhna ah sia le pha khen theihna ahi hi. Peter masa a lian 3 a neu 21na. Jesu min tawh kituiphumna in gum ngahna ahi hi. Luka a lian 16 a neu 16. Pasian tawh kipawl khate in, te tuiphumna in Jesu si kivui thokik cih lahna ahi hi, teci ahi. Rom a lian 6 a neu 3 pan 5. Pasian tawh kipawl tuiphumna in, Jesu min tawh kituiphumna in Satan sal pan suahtakna ahi hi. Kolose a lian 2 a neu 15na. Pasian tawh kipawl khate tuiphumna in Abraham Pasian, Abraham tungah vunna a ding uh hi a cih pen Pasian tawh kipawl kha a um tu nate a dingin vun atna hi hi. Jesu min tawh kituiphumna in vun atna hi hi. Sawltak Paul na gen a, bang mun a gen? Kolose a lian 2 a neu 10na. A tungah sim pan sim, Jesu min tawh kituiphumna in Khazih vun atna ci ngiat hi. Pasian tawh kipawl, Jesu min tawh tuiphumna in Kha Siangtho ngahna hi. Tua hi leh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh, Sawltak a lian 2 a neu 38na. Pasian tawh kipawl Jesu min tawh tuiphumna in vangam lutna hi hi. Johan a lian 3 a neu 5. Pasian tawh kipawl Jesu min tawh tuiphumna in Jesu sungah omna hi hi. Jesu sungah omna, Jesu tawh innkuan khat hihna. Johan a lian 10 a neu 9, Rom a lian 6 a neu 3 pan 5. Jesu min tawh kituiphumna in Pasian Kha sawlna hi a, teci man panna hi ahi hi. Johan masa a lian 5 a neu 8na. Pasian tawh kipawl kha ahi Jesu min tawh tuiphumna in mopuan silhna ahi hi. Galati a lian 3 a neu 27na. Hih teng tawh kiciamteh dinden hi. Jesu in telsiamsak ta hen. Pasian a langpang te tulian kha, Satan tawh a kiteng khate in te tuiphumna in bang dan hiam? Kikum ding, hoihtak na ngai vo. Amaute kituiphumna pen maw, vangam tawh kisai lo tuiphumnate pen bang ci? Nambat khatna, Pasian thupiakna hi ci uh hi. Jesu thupiakna hi. Olive mual a om lai uh. Bang ci, dengah i gen bang, ta na nei ding uh hi. Abraham te tungah Pasian a piak ciangah, Pasian i thupiak pen ci le sa tawh huh, huh, huh a men tua, a huh laplap vua leh Pasian langpang Ishmael, Pasian thuciamta tawh Ishmael a suah mah banga, tua cianga Pasian thupiakna pen ci le sa tawh a huh te tulian phuahna. Abraham ten Pasian in ta na nei ding ci, ci le sa tawh a huh ngaingai vua leh ci le sa gelna le thuciamta kilem lo, kikhen lo phamawh hi. Tua ahih manin ah Pasian i Jesu i thupiakna a huh ten pen kituiphumna pen maw, a min kal lo, kituiphumna pen Pasian thupiakna hi. Mate a lian 28 a neu 19 na man uh. Pasian langpang kha umte kituiphumna in pualam ciaptehna ahi hi. Lai Siangtho sungah om lo. Pasian langpang ahi Satan tawh a kiteng te tuiphumna in nambat thumna pawlpi thukham zuihna hi. Kituiphumna in nekkhawm piakna, nekkhawm piak cianga khomun nek theihna hi. Kibang vet lo. Hih khomun nekna pen gen lai ning. Sia a pawl min gen kei ning ah, sia pastor khat kiangah ko kikum in ah, sia aw, no tui khomun na nek uh tak ciangah mi khempeuh pia nei vuam, ci-in ah ka dot leh, Jesu i sisan pen zangkhai ngaihsut ding hi lo hi, hong ci giapgiap zezen. Bang hang maw, naupang piak ding Lai Siangtho sung om lo, naupang na pian cih om lo pi. Om lo mah hi. Naupang na pian cih a kammal om lo mah. Ken question sia hong dong nuam ing, nong phi thei diam? Sawltak Paul in Korin pawlpi lai khak a, lai a khak tak ciangin khomun piak dan ngen a, la un la, na vek un ne un ci Sawltak Paul in Korin khuate vaikhak ciang. Tua Korin khua pawlpi ah naupang om lo ding na um hiam sia, ka cih leh dawng thei lo e. Amah ang man kei lo. Jesu in a vaikhak in ah sawltak 12te vaikhak hi. Naupang om lo, naupang piak ding hi lo hi, hong ci leuleu. A Jesu i hun tawpna a vaikhakna teng man leuleu. Tua le sia, ken thu khat dong nuam leuleu, khel hong ci ken aw. Tua Jesu thupiakna dan lian le khomun ne ding ci leh nungzui 12 ci a men, numei in zong Jesu nungzui ci lo hi tua tengah. Numeite in zong nek lo ding hi lo hi, ama Lai Siangtho a zan pai ni ci leng ka cih leh hong san biaibuai e. Hi mah lo mah Lai Siangtho in pai ding ci a, naupangte in ne vet kei ni ci leh tua numei Lai Siangtho ah numeite, numei a pa ci lo pi. Lai Siangtho in na vek un la un la ne un, Jesu le sawltak Paul at kik pen vek a nek pen ei Oneness ten a zang i hi hi. Amau kituiphumna pen bangci, khomun nek theihna hi. Amau i kituiphumna pen bangci, pawlpi member cin hihna hi. Pawlpi member khat hihna le kituiphum loh phamawh ci a sang ziau. Amau i kituiphumna pen pulpit luah theihna hi. Upa sep theihna hi. Sia sep theihna hi. Lai Siangtho sungah om lo. Sia na sep nading kituiphum un ci lo. Thu umten tui kiphum ding ci bek. Lai Siangtho tawh kipawl lo tuiphumna pen khamuanga kum tampi na om ding pen hong khasia ding. Lai Siangtho ah hong ciah in. Halleluiah. Tua manin Ishmael a sih tak ciang Abraham tawh kivui khawm lo hi. Ishmael hong sih tak ciang Abraham tawh kivui khawm lo. Bang hang? Thuciam ta hi lo. Sila ta, ci le sa ta ahih man Abraham tawh kivui khawm lo. Isaac a sih tak ciang koi tawh kivui? Abraham tawh kivui khawm hi. Tua ahih manin sanggam u le naute aw, Jesu a mi siangtho la dingah hong pai tak ciangin Jesu tawh kivui khawmna hi. Jesu min tawh na kituiphum kei leh laktohna na pha kei ding hi. Ishmael le Abraham kivui khawm lo hi. Thuciam ta le Abraham pen kua tawh kivui, thuciam ta bek tawh kivui khawm hi. Sila ta tawh kivui khawm lo hi. Sanggam u le naute aw, tua nopna pen phuahtawm umna hi leh vantung gam na tung kei ding hi. Deih Lai Siangtho sim mah bang na mai-ah lampi nih om hi. Jeremiah lian 21 a neu 8na. Na mai-ah sihna le nuntakna ka khung hi. Teel in, teel khuan nei lai hi teh. Tua ahih manin a i te tulian phuahtawm pa ta Kha Siangtho pen bangci, Jesu mah man, Mate lian 15 a neu 8na, kei hong biak a mawkna ci hi. Tua na upna pen a mawkna hi ding hong khasiat ngiat hi. Tua ahih manin ah Jesu min tawh kituiphumna, Pasian khat upna, a langpanga a leh gente pen sawltak Paul in bangci, Galati a lian 1 a neu 8na, hell tung ding hi. Khauhsa lo maw tua? Kote gen bang, kote uh bang a lehlamah a gen om leh hell gam tung hi ding hi. Galati a lian 1 a neu 8na Sawltak Paul in gen hi. Sawltak Paulte in Pasian khat bek um hi. Jesu min tawh bek kituiphum hi. Tua pen Pasian tawh kipawl kha ahi a, sanggam u le naute, nang i kituiphumna pen Tertullian phuah ahih khak leh Satan tawh kitenna mopuan ahi hi. Na mai-ah teel ding nam ni om hi, sanggam u le naute aw. Jesu in hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Tuni-a upna tawh gen ning. Jesu min tawh kituiphum nuam a khentatna na neih uh leh hong gen un. Sia Michael tawh nen vong pai ding hi ung. Jesu gumpa le honpa ka san pen ka upna vanglak hi, thei beh nuam ing na cih leh hong sam in, phone pan zong gen ding hi ung. Na lau kei leh nen vong pai ding hi ung. Gupna ni bei dek ta hi, sanggam u le nau, khamuan hun hi nawn lo hi. Jesu in telsiamsak ta hen. Tuzah i ci phot ding a, la khat kong ding ding uh a, hih a la a thu mahmah hong tak na ngaihsak un la, sanggam u le naute aw. Zion la, Zion tate, i om omna thukhung tate, i pianna nu in kizep dan ding hong gen a, i pianna nu lungngai tawntung ding. Zanin na lup ciangin, zingsang na thawh ciangin ah na ngaih sunsun in. Nopna panin ah na natna na lawng in. Nopna panin ah tu mahmah na ki-ap in. Jesu in hong telsak ding, tu zanin hong telsak ding hi. Sanggam u le naute, hih la a thu mahmah. Nopna pan a lot ngahten zong sa ding hi hang. A mai-ah lamal hong suak ding hi. Sanggam u le naute aw, na lungsim khempeuh na hong in. Hun hong nai ta hi. I tenna leitung omdante ken ka en a, a sungah lungmuanna om lo dan a dim ta. Ka hunte hong kikhelkhel in, singtah von tawi tong sua dang ta. Nazareth Jesu hong pai ding hun hong nai ta. Halleluiah, Jesu meitung hong kumsuk ding. Tua ni ciangin a mi siangte hong pito ding. Aw bangzah in a nuam ding hiam, tuuno mopawi tua vantungah, puanpak silhin tawntung nopna tawh kidim. Kong it sanggam, i biak Pasian min na thei maw? Kong it sanggam, i biak Pasian min na thei maw? Pasian thei lo nei lo in nang na om lai maw? I kam in Jesu bek ci-in, i tak in Jesu nam na lo. Halleluiah, amen, halleluiah. Pasian min in Jesu ahi. Amen. Halleluiah, Jesu meitung hong kumsuk ding. Gupna ni bei ding ta hi, sanggam u le naute aw. Tua ni ciangin a mi siangte hong pito ding. Aw bangzah in a nuam ding hiam, tun no mopawi tua vantungah. Tuanpak silin tawntung nopna tawh kidim hi. Aw Zion tate, lei buainate mai mitsuan ken. Ta lei buainate mai mitsuan ken. Na mainawt in Jesu Pasian na bek sem in, halleluiah. Mainawt in Jesu Pasian na bek sem in. I khualzin Oh, halleluiah. Hun sawt nawn lo ding, gupna ni mual a tung tek ta. Thangvan sau nuam khau bang ciah ding hun hong nai ta. Amen. Halleluiah, Jesu meitung hong kumsuk ding. Tua ni ciangin a mi siangte hong pito ding. Aw bangzah in na nuam ding hiam, tun no mopawi tua vantungah. Tuanpak silin tawntung nopna. I tenna leitung omdante kenkaina, sanggam u le naute, leitung nete na lungkham ding hi. Leitung omdante kenkaina. A sunga om luana om lo, dahna limta. Khua hunte hong kikhelkhel in, singta vontawi tong suan hang ta. Nazareth Jesu hong pai ding hun hong nai ta. Halleluiah, Jesu meitung hong kumsuk ding. Tua ni ciangin a mi siangte hong pito ding. Aw nuam zemzin ciam aw Jesu nang tawh kimun. Aw bangzah in a nuam ding hiam, tun no mopawi tua van. Ka inn penpen tawh mopawi Jesu nang tawh ka bawl ngal ding ngak lai ngei Jesu. Nopna tawh kihaksatnate kong i sanggam, kong i sanggam i biak Pasian min na thei maw? Pasian thei lo nei lo in nang na om lai maw? I kam in Jesu bek ci-in, i tak in Jesu lam a lo. Sanggam i biak Pasian min in Jesu ahi. Amen. Halleluiah, Jesu meitung hong kumsuk ding. Tua ni ciangin a mi siangte hong pito ding. Amen. Aw bangzah in a nuam ding hiam, tun no mopawi tua vantungah. Tuanpak silin tawntung nopna tawh kidim ding. Aw Zion ta, lei buainate mai mitsuan ken. Hih leitungah lungkhamna vive hi a, tua leitungah buainate Jesu Pasian na bek sem in. I khualzin hun sawt nawn lo ding, gupna ni mual a tum tek ta. Thangvan sau nuam khau bang ciah ding hun hong nai ta. Halleluiah, Jesu meitung hong kumsuk ding. Jesu a nang bang ding hong ngak hi. Tua ni ciangin a mi siangte hong pito ding. Aw bangzah in na nuam ding hiam, tun no mopawi tua vantungah. Tuanpak silin tawntung nopna tawh. Oh, halleluiah, Jesu meitung kumsuk ding. Halleluiah, Jesu meitung hong kumsuk ding. Halleluiah, amen. Sanggam u le naute aw, ken hong it mahmah ing. Ka pawlpi mite hong it mahmah ing. Ka mipihte hong it mahmah ing. Jesu hong pai tak ciangin maw, tui le kha cing lo a leitungah na cam ding ka ngaihsut ciangin ah, ka khitui bangzah ta luang hiam, hong ngai mahmah ing. Kimuh lo zong sawt mahmah a sanggam, pawlpi mite. Leitungah kihitan kimu lo i lungleng ahih leh sanggam aw, Jesu na hong pai tak ciangin, tui le kha cing lo a na om tak ciangin maw, lei-ah na tham ciangin bangzah ta na lungleng ding hiam, ngaihsun in a hun om lai-in ah. Mite kam na natna ahi zong na lunggimna gen lencin, mite nong gen se kha ding hi. Ahi zongin Jesu in hong damsak nuam bek hi loin gupna hong pia nuam hi. Jesu in hong damsak nuam bek hi loin a tawntung nuntakna nang tungah hong pia nuam hi. Sanggam u le naute aw, lungneu ken. Tuni-in ah gupna ni om lai hi. Sianthona a zo nai lote in zong tang nopna lungsim Jesu in hong guan ta hen. Tui le kha cing lo a leitungah na tham ding ken ngaihsun zo keng, sanggam u le naute aw. Ngai mahmah ing. Na omna uh panin ah Jesu tuzan in hong hopih ta hen, na omna mun. Amen. Kinusia kei ni, i pawlpi mite. Kinusia kei ni. Gupna ni tum dek ta hi. I kam in Jesu bek cih hun hi nawn lo, cihcih hun hi nawn lo hi, a thu up hun hi ta hi. Jesu in hong telsiamsak ta hen. Sia Michael in ah thupha piakna tawh i hun hong zawhsak ding hi. Topa, na tate leitung siat theihna, buaina le Topa natna, satna le pulnatna, leitungah Topa khamuanna khat beek om loh laitakin na tate nangmah thuman thutakte gen theihna khuan nong piak lai manin lungdamin na hehpihna kong phat hi. Na hehpihna nite ta khang tang lai-a nong itna in Topa kote hong tuamcip lai man lungdam thu kong ko hi. Tuni a kigen thu le late khempeuh in kote nuntakna kha lamah tui le Kha Siangtho tawh pianthakna bek tham lo a, vantung khua le tuite suak thei ding a, lam hong lak Pasian Kha Siangtho kammal suak ding thuman hong piaksak ding le Topa Jesu Pasian hong itna le Kha Siangtho tawh kipawlna, nopsakna le gualzawhnate, Kha Siangtho hanga suahtakna, damnate, khamuannate, upna innkuanpihte le eite khempeuhte tungah leitung a bei dongin Nazareth khuami Jesu min a thakin om den ta hen. Lungdam ei, Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Jesu min tawh thupha hong pia ing ei.